ettaka lya Busoga tilya kutunda. Era abo bonabona abalina empapula enkyamu nga basazeewo kabiri okujja okuyingiza gavumenti eyawagati mu nsonga da Busoga edigema ku by'ettaka ndibakuba nti bana woobi. Basebo ne banyabo Baba Kyabazinga tatunda ettaka lya Busoga era omusoga yenayena ayenda okosa ettaka lya Busoga lino olikosa mu mateeka matuufu oba n'empapula etali njingirire. Wano wendi kulagirira PS buli ya muntu alina olupapula olujingirire atwalibwe ku poliisi atukobera empapula edi yaditoolawo. Tukoye otuswaza, tukoye otuninirira, tukoye otumanirira. Lino ettaka Baba Kyabazinga alikuumira Basoga tiirirye. Lata Kyabazinga banange Abasoga mwena mwena nga Katukilo wameka mbasabe mwanirize Kyabazinga omulundi ogwokubiri n'emizira n'engoma mwebale nno kambasabe mwanirize dada waife Prime Minister w'ensi eno Uganda yona yona ate mukama wange ate era mwebaze okuba nga kankuumire Kampala mama webale. Lata Kyabazinga olunaku lwa leero ebigambo bya Katukilo bimaze okwogerwa. Bakobeera batuwaire empiya bayogera ku bya malaria. Ndikwenda okwebaza ino Oweekitiibwa Mafumo nalina n'okwebaza Oweekitiibwa Osman Nur olw'omulimu omulungi ogwo. Lata Kyabazinga olwaleero olina abagenyi ng'omugeni waife omukulu ni Prime Minister w'ensi ya Uganda eno yona yona maama tusangaire okubona e Busoga eno tusangaire bali kutwenda oyiriranga irala. Sebo wano olinawo abageni bokuva e Buganda nga bakulembeire Oweekitiibwa Noah Kiyimba. Sebo tusanyuse nnyo okukulaba. Olina abageni bo abava e Rwenzururu nga bakulembeirwa mu Katukilo ate mukwano gwange ino Mwami Kule tusanyuse, you are welcome. Sebo olina Secretary General wa Uganda Kings Forum ali wano bonabona abona abavuire mu bensikirano. Lata Kyabazinga abalangira bonabona ne ba chief baliwo wano lwaleero bali mu tenti ere kambawubi baba munkubire ku kajambo Abasoga babone mwebale ino mwebalire irala. Lata Kyabazinga ndikwenda okwebaza abo bonabona abatuwaire obuyambi mwebale ino mwebalire irala. Baba Kyabazinga gino myaka 10 nga tembeta Obusoga buno twenda okwebaza otuboneranga irala tukalikowa tukakola. Baba webale kutuwa bukulu ate ndikwenda okwebaza abo bonabona abakoze emirimu myaka guno olw'okutereeza Obusoga buno. Ndikwenda okwebaza structures olukiiko lwa Busoga banange mumpuubire ku mwebale ino mwebalire irala. Banaife abebika mwebale ino mwebalire irala. Banange abebitongole bya government mwena mwena abali wano mwebale ino ate nga tyerabire National Planning Authority gyenkulembere banange mwebale kubaawo. Baba ndikwenda okwebaza abakulu b'eddiini banange mwebale tusabira mwebale tulungamya era tuli kusaba musabire Obusoga buno mwebale ino mwebalire irala. Lata olwaleero twali twerabire NDA aba NDA twenda okubebaza olwa mama kit demwatuleeteire era ndakusaba mukulu wange Osman idad receiving mwebale ino mwebalire irala. Baba Kyabazinga myaka 10 tuzimbye brand ya institution eno obwa Kyabazinga bumanike obwa Kyabazinga bulikola emirimu wano tusabira Abasoga mwena mwena Abasoga mwena mwena mute ekitiibwa mu bwa Kyabazinga kuba obwa Kyabazinga n'ennono daife ko tutandikira tulikwenda okubebaza olw'okutubeererawo era olw'obutatuswaza. Lata Kyabazinga
muna kudoba irengo ozirawo ndikwenda okuterezaamu obusoga buno nti baba Kyabazinga tatunda itaka lya Busoga. Ettaka lya Busoga tiri akutunda. Era abo bonabona abalina empapula enkyamu nga basazeewo kabiri okujja okuyingiza gavumenti eyawagati mu nsonga da Busoga edigema ku by'eitaka ndiba kuba nti bana woobi. Basebo ne banyabo baba Kyabazinga tatunda itaka lya Busoga era omusoga yenena ayenda okosa itaka lya Busoga lino olikosa mu mateeka matuufu oba n'empapula etali njingirire. Wano wendi kulagirira PS buli muntu alina olupapula olujingirire atwalibwe ku poliisi atukobera empapula edi yaditoolawo. Tukoye otuswaza, tukoye otuninirira, tukoye otumanirira. Lino itaka baba Kyabazinga alikuumira Basoga tirirye. Baba ndikwenda okwebaza era okuloopera nti essomero lye twate eitalawo lirikola omulimu bulungi mu Busoga. Imwe muli kwenda itaka lino muliteeku buyumbayumba nga tirigasa Basoga. Abasoga banange woba osazeewo okujja mu kooti n'obwa Kyabazinga sigala mu kooti. Kabiri oli kulumuka kooti ojja oleeta omuntu ow'enda omuleetera ebizibu mu Busoga muno nga kooti ekaali kumaliriza musigale mu kooti. Ndikwenda okakasa abonabona abalina empapula entuufu nti buli alina olupapula lutuufu tyama ku itaka likozese tegeera nti ettaka eryo lya Basoga. Ndikwenda okubeebaza mwena olw'obwikaikamu bwe twavoolwa mu wiiki eyo aye ebyo mubirekere gavumenti. Tiri kwenda Musoga yena kuwiriza mukulembeze mu gavumenti muno. Mukitulekere ng'abakulembera Busoga twidadiiringa nakyo. Banange tuli kuyingira mu biseera eby'obululu. Guno banange muzaano we bakusinga ireka tutaleeta butabanguko mu Busoga. Tuli basaba buli muntu awagire gwawagira mu mirembe ate mutayingiza bwa Kyabazinga mu politics waimwe. Woja yebajja ne bakukubirayo kale toyera n'oluko tulukuwagire. Ja bakukube oba bakuyimye kaadi bikomeeyo oyire Busoga tube ba mirembe. Tuli kubasaba banange mutatuyingiza mu nsonga eyo. Ate bano omusoga akoba nti mwina akuwa gwokola ki? Mwina akuwa gwokola ki? Mama Prime Minister ndikwenda okwebaza President w'eggwanga era weirayo munkobere nti yeebale ino Obusoga busiimi okuba nti oluguudo oluva Eiganga paka e Kamuli nga lubita ow'amafumu wano ba contractor batandise n'okunoonya banaatyama. Weebaze President nti yeebale ino okusuubiza ate yatuukiriza. Maama ndikwenda okumuyiddukiza nti oluguudo oluva Ambakoti paka e Kamuli lweyongerayo ndiddi nti waliwo approvinga lwajja mu cabinet. Maama bongere mu speed oyo na contractor idye ife Abasoga twebaze omulimu gwaife gwidda kuba gwakwebaza. Tulikwenda okwebaza omukulembeze olw'iteeka ly'ebikaali bikaalimu ebirumira aye tulikwenda okumwebaza kyakozeeko n'ekyuma kye yatusuubiza. Ndikwenda okakasa Abasoga nti ebyo byonna President bye yatusuubiza biriwo era birikolebwako. Maama woba oyizeeyo twebalize President olw'empiya yateerere mu mukolo guno. Yeebale ino yeebalire irala. Ndikwenda okumaliriza olwaleero luno okwogera kwange nga neebaza abavubuka abato n'abakyala. Obusoga buno bwaimwe, Obusoga buno mu bugeme bulungi. Mwidde mukola emirimu gya baba Kyabazinga era abavubuka mwena ndiddi nti mulina ekirabo kyaimwe. Mujje mweyale wale abali wano abatono mujje mwebaze baba Kyabazinga kuba emirimu gya Busoga gyaimwe ali gyagibalekera ife abandi tukayiriike tuli kujja kuvaawo imwe mubeewo. Aye tuli kwenda abavubuka ab'empisa ate nga benda Obusoga. Ndikwenda okwebaza abakubi b'engoma. Mwami Walusimbi mwebale ino mwebalire irala nsiimye niba naife abalya bonka nsiimye mwebale ino mwebalire irala. Mpegano ndikwenda okwebaza Law Society baba Kyabazinga
Law Society yewaire okuwoleza buli Busoga azira lawyer. Ojja bujje ku High Court wakuba oti Muvawala ky'abazinga bakuyamba. Sebo ngobyo omuko. Mwami Asiimwe Vice President mwebale ino mwebalire irala. Banange ebyange n'ebyo abavuka mutyo mweyale mangu omulimo gwange gukomyawo. Ngebyo bikali awo banange mungane nga abavuka bakeyala kuba kino nenda akikola nga abavuka baviirewo. Abavuka mwebale ino mwebalire irala mukole emirimu gya kyabazinga mu butereevu. Mwebale ino mwebalire irala banange nani agiiraawo okola omulimo gwange. Kale mwebale ino mwebalire irala. Mpegana ndikwenda Obusoga buno bwebaze abakolera ku Obusoga era ababutandika. Ndikwenda Obusoga buno bwebaze eyaleeta ba Muvawala mu Busoga buno okutandika okola ni Katukilo yawuumula Professor Juma Baluno. Bana tukubire Professor Juma Baluno mu ngalo. Baba yemerera ku Obusoga bukubone. Honorable Prime Minister nzoyo ne yandeetere bino ne yandeeta mu bino yanta mu komiti yandegeresa okwenda Obusoga. Bana mukubire Baluno mu ngalo. Mwena ye muli ate tukwenda okusiima baba olw'emirimu gy'okoze mu Busoga muno. Baba kyabazinga nenda okusiima olw'okusiima Muzeeyi Musulube. Baba Muzeeyi Musulube yatuwa olw'emba olwo. Baba twenda okwebaza Muzeeyi Musulube wangaala n'omwoyo omulungi gutyo. Kantwala omukisa guno okweta Mwannazi Minister wa Presidency atandikiraawo bwana amala adda kundiriza omuzindaalo ndete baba kabiri wena amala ngumuyirize ayete Prime Minister kuba ni yenka ino obuyinza okweta Prime Minister. Mwebale ino mwebalirira.